Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan lôn banmandum. Nyoe bak lôn lop-lop aplikasi tanyoe meuteumeung saboh aplikasi Kitab Suci Aceh. Terakhir diupdate yaitu 18 September 2019. Di dalam aplikasi nyoe lhée boh kitab yang diterjemahkan dalam bahasa Aceh. Yang pertama Taurat, Zabur, dan Injil. Coba geutanyoe buka, nyoe sangat sesat menyesatkan dan sangat bahaya bagi generasi Aceh yang kurang ilmu agama, lebih-lebih yang mantong aneuk miet. Nyoe pat kalon bahasa Aceh meutuléh, Isa ngon Nikodemus. Na sidroe tokoh agama lam kawan ureuëng Farisi nyan nan geuh Nikodemus. Bak simalam dan sebagainya. Nyoe sangat-sangat bahaya. Haba gét. Nama kitab nyoe Haba Gét. Jumlah jih mungkin nyoe pat 24 ôn. Haba Gét nyang geupeusampoe lé Nabi Yahya. Feureuman nyang bri udeb. Nabi Isa nyoe pat nibak awai phon sigohlom donya neupeujeuet feureuman ka na. Feureuman nyan na sajan Po teu Allah dan feureuman nyan saban ngon Allah. Nyoe sangat bahaya, nyoe tolong di, apa takheun, ditangani, ya, oleh yang memang yang bersangkutan atau ureuëng yang leubeh muphom di bideueng aplikasi nyoe. Ya, neukalon, karena nyoe kitab Haba Gét nyoe treb ka lôn deungoe, cuman gohlom lôn teumeung aplikasi, rupa jih, aplikasi bak Play Store ka na. Nyoe sangat bahaya. Tulông mita cara supaya beujihapuskan supaya bék meupeungaroh keu aneuk bansa Aceh teuh. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.